Magblɔ nya ɖe na ŋdɔ ke nase. Na wò le kpɔnye fi ke kɔ le kpɔnye nɔ nye ŋdi. Ne wotsɔ le kpɔnye le teƒe ɖe nɔ nye zãme yi ke mi se. Ne wonye zãme bɔ maku drɔ̃e vɔ̃. Se wotse le ŋkeke be bɔ makpe nu. Se ɖa. Agbe ke me ɖe. Ame sia ame hiã ŋgɔnɔla na me. Hedzi ame toɔ hekie ɖe be tsɔme ŋu. Ame sia ame hafi wòake ɖe eƒe tsɔme ŋu he wòazu nugbea, ŋgɔnɔla aɖe yome wòdze. Ame kee le ŋgɔ na ya woyɔ be mɔfiala, eye mɔfiala ɖe sia ɖea, edze be nunya nenɔ esi. Eye edze be nenye ame aɖe yi ke be to meku o eye ebe ŋku megbã o. Elabena mɔfiala ɖe sia ɖe be to edze be neʋu, edze be nekpɔ nu, eye edze be nunya nenɔ esi. Mɔfiala ɖe sia ɖea, edze be enya yiwo anye nunyanya ya wòda ɖe ame ƒe mɔ me be wòe keke le yonyeme dze la, womage dze do me. Gake magblɔ nya ɖe na wò egbe. Mawu ƒe hexɔɖoa ɖoɖoe be nefia mɔ ame. Ya ta Mawu kɔ be misisi da ɖe etɔwo dzi be mimatsrɔ̃ abu able le agbe me oa? Mɔfiala yiwo nye Mawu tɔwo la, ya be midze wo yome. Gake nublanuinya aɖe va dzɔ le xexea me. Gbedoxɔwo va sɔgbɔ eye dzitsitsi le agbe me va wɔe bea megadea dzesi Mawu ƒe gbedoxɔwo hafi ge ɖe eme o. Ne wònya tɔ ŋkɔ be gbedoxɔ ko la, mísusua be Mawue le fi mi, eye mísusuna be aʋaŋgɔgbea alo mɔfiala kple mɔtala ma ke tɔ ɖe mía ŋgɔa? Mísusua be ko nya nye gbedoxɔ nya yɔe ko efia be etso Mawu gbɔ. Se ɖa, me gbedoxɔ ɖe sia ɖe yae tɔ Mawu be ŋkɔ hele Mawu be asi me o. Se ƒe gbe yi me do. Me gbedoxɔ ɖe sia ɖe xe tɔ Mawu be ŋkɔ hele Mawu be asi me o. Nu yi le Mawu be asi me ya nye Mawu tɔ. Biblia be, Geɖe ayɔ ŋkɔnye le nuwuwu ŋkeke la, eye to ŋkɔnye dzi woakɔ ŋkɔnye ɖe ŋgɔ, awɔ nukunuwo, dzɔtsuwo, ana mi nyagblɔɖi gãwo. Gakea, ne miku woƒe ke la, nyemenya wo o. Agbe ya me va wɔe be aʋaŋgɔgbe me geɖe blamewo de gbe, eye yewo tɔ ŋkɔ be yewo nye Mawu me amewo, tɔ ŋkɔ be yewo nye sɔfowo. Wokɔ kɔ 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 lãhɛ de kɔme tsɔ le ame flum. Wotu gbedoxɔwo, vɔ wonya be Abosam be xɔe, gake wotsɔ Mawu be ŋkɔ nɛ. Thy Grace House Chapel. Nukunuƒaƒe, dɔyɔƒe, Mawu ƒe asi ministry, agbe le Mawu me ministry, eye ŋkɔ yawo ta yi ke wòtɔ Mawu be ŋkɔa, mega bia alo mi ku gɔme kpɔ be ele Mawu be asi me o. Ta mi ge ɖe xɔ yawo me, eye yi ke me mi ge ɖe xɔ yawo mea, ame yi ke nye aʋaŋgɔgbe yi ke fia mɔ ame la, eyi ke menye Mawu be gbɔgbɔe le edzi o ta, efia mɔ gbegblẽ mi. Eye wòdze abe Kristotɔ geɖe susu be yewoge ɖe Kristo ŋu, vɔ Abosam ƒe aʋaŋgɔgbe ŋu woke ɖe. Sɔli ɖe me le egbea, maƒo nu tso fugege ŋu o, maƒo nu tso nuvɔ̃ ŋu o, maƒo nu tso tsitretsitsi ŋu o, maƒo nu tso fuléle ŋu o, maƒo nu tso dovodovo ŋu o. Sɔli ɖe me le egbe mekam o. Sɔli ɖe me le egbea megblɔa ni kɔ ɖe o. Geɖe va to fifia nukunu ya koe kple fuwotɔwoe le wɔawo ya koe kple abɔnsam neku ya koe kple kasi ʋlome naxɔ wò yayra ya koe. Nya yawo koe le dzi yi le gbedoxɔ me. Mɔfiafia kple mɔtata ƒe nunya yi ke wòdze be nofia mí abe amegbetɔ yiwo le didim be míke ɖe Mawu ŋu, be míakɔ zɔ le agbe me, be matsrɔ̃ ke míake ɖe míaƒe Wɔla ŋua. Nufiafia mawo bu ta Kristotɔ geɖe wotsi viviti me, elabena anikɔ ɖe ɖo le abe akaɖi ene yi ke kpɔ mɔ na ame. Ne womeke ɖe Mawu nyuitɔ ŋu oa, Mawu gbegblẽ atsrɔ̃. Elabena Mawu gbegblẽ la ɖe wòva be yeafi, yeatsrɔ̃ kple yeawu. Egale sɔli ɖe me ɖe egbe. Ya wotsina ame ne wokɔ keteku kple yi. Ya mi va le abosam dza. Ya mi va le gbi me ƒo na abosam. Magblɔ na wò be yevuwo yɔ naɖe be exercise ya wɔa mi le. Gake nu ma la, Mawu mele eme. Abosam madi mi le gbɔgbɔe. Eye mabia wò gbɔgbɔ me ɖe fika nèɖo ƒe kɔ yi ɖe abosam. Fika sɔfo ma kplɔ toe etsi ɖe gbɔgbɔ me. Gbi me ma wo be yi le ƒoƒo na bonsam hafi tsi ɖe ame aɖe srɔ̃ ŋu abe akanga nene ɖe, abe agutɔ nene ɖe, eɖe asi vɔa. Eha yiwo va do gbee nye be communion nono va zu abe ekɔɖinu, kɔsiɖa ɖe sia ɖe woano, ŋde ɖe sia ɖe woano. Fugelawo metrɔ dzime le line me le communion nom. Vɔ nuɖuɖu ma woyɔnɛ be nuɖuɖu kɔkɔe, gake míaƒe agbe mele kɔkɔe ɖe o, vɔ ya míɖu wo. Ame yiwo lé fu le communion ɖu, ame yiwo nye ŋɔkulawo le communion ɖu, Mawuɔ ka subɔ mi le? Ebe nenye be mitsɔ lɔlɔ̃ blibo yi ke de na nye Yehowa, ke womelɔ̃ wò havi o la, ke lɔlɔ̃ ma la, nye hã nyemaxɔe o. Se ɖa gbe, ame ɖeke megablu afɔ na wò le Mawu subɔsubɔ me o, elabena Mawu subɔsubɔa gɔmeɖokpe ye nye eƒe nya, eye emetsonu yi ke anye yayra ye nye ne èzɔ ɖe nya la me eye nya la wɔ dɔ le mewò. Ne ebe yeavu ɖe tsi yayra ŋu ɖeɖe ko yeanɔ dzedze yeanɔ nonoa, aɖuɖɔ to ko wòayɔ na wò eye wòagaɖu e yi ke maɖe vi le agbewò me o. Gbetɔ megale klalo be yealé ŋku ɖe ye ŋutɔ yeƒe agbenɔnɔ ŋu yi ke yeazɔ ake ɖe Kristo ŋu o, ke boŋ edi be yeato gbememɔ. Eya ta egbea, ne wòva sɔlime wogblɔ mawunya ɖeɖe nɛa, ebe sɔfo evɔa, elabena ele naɖe di yi ke woanɛ wòava sã, ele naɖe di yi ke woanɛ wòava le, ele naɖe di yi ke woanɛ wòage ɖe ŋku dzi, age ɖe to me, age ɖe ŋɔti me, ele naɖe di yi ke woakɔ nɛ be neda ɖe aɖe gɔme, wòatsɔ aɖe bu dzi. Mawunya fiafia kple eƒe sɔsrɔ̃a megale mía me o, eƒe tsikɔ megale mía ŋu o. Ewɔ egbe be Kristotɔ geɖe edze abe míle Mawu subɔ gake míaƒe gbeɖiɖi mele Mawu gbɔ ɖo o. Ẽ, ɖeko va dze fifi abe awudodo koe dze mí eye mítsɔ lipoliponuwo titi ɖe ŋkume kɔ tsyɔ nu míaƒe agbenɔnɔwo dzi. Mído awu nyuiwo kɔ tsyɔ nu míaƒe agbenɔnɔwo dzi. Vɔa aɖu konu dɔmetɔ le vo. Míaƒe agbenɔnɔ le gota eto vo. Wole Mawu subɔ gake etrɔnɔwo ya wonye xɔlɔ̃wo. Wogale nuwɔaƒe de, gale naɖewo dza ɖe ŋui. Wobu Mawu be nya gake wole to ɖo nuwɔala ƒe nya le afɔɖeɖe ya ŋu. Ne kɔsiɖagbe ɖoa, misusu be miva lɛlɛ̃ do sɔfo? Ao. Mía ŋutɔwoe ganye lɛ̃, mía ŋutɔwoe gadzoa so. Ne wòalé ŋku ɖe agbe ŋu la, lé ŋku ɖe eŋu, elabena fetu le eŋu. Ne wòatrɔ dzi me, trɔ dzi me, elabena fetu le eŋu. Elabena sɔfo ɖeke ŋusẽ mele esi be wòatsɔ wò akɔ be da wò ɖe dziƒo o. Mawue tia ame. Menye le nènya sɔfo ɖe alo sɔfoa zu wò xɔlɔ̃ ya ta efia be wòayi dziƒo. Agbenɔnɔ yi ke wonɔ kpe ɖe Mawu ŋutia yae na ame kie ɖe Mawu. Ya ta Biblia be, Mèganye nyasela kple xlẽla ko o, ke boŋ nye dziwɔla, tsɔ nya la de dɔwɔna me, elabena Mawu la eyrana ame yiwo tsɔ eƒe nya tsɔ dea dɔwɔna me. Tasi ŋɔku, tasi ŋubiã, tasi nyawawa. Nɔvi be nu meganɔ dziku na wò yi ke medze agɔ o. Wòle fiƒode da ɖe agbewo dzi. Mawunya kuakuawo va bu eye gbe sia gbegbea, nu yi mise nya koe nye be ɖe dzo kɔ ɖe futɔwo dzi, ɖe dzo kɔ ɖe Abosam dzi. Ya mía ŋutɔ ƒe agbe dzo mawo gale mía ŋutɔ me elabena mía ŋutɔ kee ganye Abosam. Ɖo ŋkui be nu si ke nèƒã la, ya ƒe ku ya ya tse na wò. Ne wòle Mawuɔ subɔ, wòe ŋutɔ wòanya. Ne wogale ame ble be yeasubɔe le, wòe ŋutɔ koe anya. Gake nàɖo ŋku dzi bea, le ku vɔ megbe la, ame aɖe tɔ ŋkɔ be le edrɔ̃ la li. Mawu neyra wò. Akpe kemi ne ɖe wòƒoe nyuie ɖe ɖe, ne yayra ɖe va dzi.